Duración. 1 segundo. Cinderella Mobile Home Park. Duración. 3. Detener. Botón. Duración. Cinderella Mobile Home Park. ¿Qué tal de cómo están? Pero que yo estoy con un nuevo contenido más en donde les voy a mostrar una app que se llama Dictado. Inicio. Notas de voz. Buscar. Página 4. Pausa. Botón. Notas de voz. Doc. Teléfono. Buscar. Página 4 de 9. Página 5 de 9. Página 6 de 9. Página 7 de 9. Página 8 de 9. Página 7 de 9. Nicegram. Voice Beast. Voice Dream Read. Voice. Buscar. Página 7 de 9. Página 8 de 9. Buscar. Pictibot. Horcax. Dictado. Esta app es Dictado. Zona de texto izquierda. Alerta. Novedades. Círculo azul. Nuevo. Transcripción de. OK. Botón. OK. Botón. Zona de texto izquierda. Establecer como español. Estados Unidos seleccionado actualmente. Selector de apps. Dictado. Notas de voz. Activa. Onda. Posición actual. 1 minuto. 2 segundos. Retroceder 1.5. Reproducir. Avanzar 1. Pausa. Botón. Listo. Botón. Listo. Botón. Inicio. Dictado. Horcat. Pausa. Pictibot. Buscar. Página 8 de 9. Dictado. Zona de texto izquierda. Zona de texto. Diccionario. Botón. Menú de ayuda. Importar texto. Traducir. Atenuado. Archivo de audio. Imprimir texto. Borrar. Atenuado. Iniciar la grabación. Exportar. Atenuar. Dictar seleccionado actualmente. Transcripción de IA. Botón. Configuración. si nos metemos a donde dice transcripción de IA, Transcripción de IA. Botón. Transcripción de IA seleccionado actualmente. Configuración. Botón. Configuración. Botón. Configuración. Botón. Configuración. Transcripción de IA seleccionado actualmente. Dictar. Botón. Calidad diagonal velocidad. Seleccionar idioma. Botón. Recomendación. Botón. Recomendación. Calidad diagonal. Archivo. Botón. URL diagonal YouTube. Archivo. Botón. tenemos para transcribir un archivo URL diagonal YouTube. Botón. y aquí es para transcribir un enlace de YouTube. Esto es interesante, la verdad. Voz nota. Botón. Grabación. Botón. Dictar. Botón. Transcripción de IA seleccionado actualmente. Botón. Así que vamos a ir a YouTube. Selector de apps. Dictado. Notas de voz. YouTube. Activa. T4 TVs. Botón. No estoy segura si transcribe lo que está en español, pero bueno, si transcribe lo que está en inglés a español, no sé si le habrá en español también, pero bueno. Suscribirse. Suscribirme a T4 TV. Marcar este vídeo con me gusta, al igual que seleccionado. Compartir. Botón. Indicar. Descartar. Descartar. Crear publicación. Copiar vínculo. Botón. Vamos a copiar. Reproductor de bit. Copiado. Y vamos de Selector de nuevo apps. a la app. Dictado. Activa. Buscamos en YouTube. Dictado. Grabación. Voz nota. Botón. URL diagonal YouTube. Botón. URL diagonal YouTube. Dictado. Ingrese la URL del medio. Puedes transcribir cualquier audio diagonal video. https://example.server.com video.m4a. Campo de texto. Edición en curso. Cancelar. Botón. Campo de texto. Edición en curso. Punto de inserción al final. Pegar. Suprimir. Ingrese la URL. Puedes transcribir. Campo de texto. Cancelar. Enviar. Pegar. Elemento del menú. Pegar. Elemento del menú. Puedes ingrese la URL del medio. Puedes transcribir cualquier audio diagonal video remoto al que se puede. Campo de texto. Edición en curso. https diagonal YouTube diagonal SBZ40Y. Cancelar. Enviar. Botón. Vamos a dar a enviar. Para que me la Dictado. mande. El modelo de idioma debe descargarse 514 megabytes. Acepta. Cancelar. OK. Botón. OK. Descargar modelo de idioma. Descargar modelo 1.6%. 1.6%. Micrófono en uso. Micrófono en uso. Descargar modelo de idioma. 7.5%. Descargar modelo de idioma. Ok. Yo está, creo, transcribiendo. Cargando datos de medios. Ahorita está agregando el idioma, creo. Vamos a ver. 5%. Descargar modelo de idioma. Descargar modelo de idioma. $6%. 6%. Descargar modelo de idioma. Esperar. 8%. Descargar modelo de idioma. Mientras
que se descarga les comento que acabé de crear un canal en WhatsApp. Le dejo en una publicación para que se unan. Bueno, tienen el mismo nombre que el canal de YouTube y la misma descripción. Así que los que quieran unirse ahí, pues bueno. Uno 3%. Descargar modelo de idioma. Ahí está el enlace en la sección de comunidad. Intenté dejarlo en la descripción del canal, pero no me permitió, así que... Pero bueno, está en la sección de comunidad, así que los que quieran irse ahí, pues ahí lo pueden encontrar y se pueden... O sea, pueden salir el canal. No sé cuánto lleva. 1,7%. 1,7%. Descargar modelo de 1,7%. Descargar modelo de idioma. Que está tardando. Y no le pagué la grabación, pero quiero mostrarles bien cómo funciona esta aplicación. Porque yo también es la primera vez que la estoy probando, así que bueno. Dos 4%. 2,4%. Descargar 2,4%. Descargar modelo de idioma. 4%. Así que bueno. Miren, muchachos, esta grabación es larga, pero bueno, es que esto está tratando en... Descargar modelo de idioma. Descargar modelo de idioma. 3,1%. 3,1%. Descargar modelo de idioma. Descargarse y bueno. Así que... me van a disculpar por eso. Cuando ya esté mi podcast en Apple Podcast, se los voy a dejar para que utilicen iPhone, pues puedan ir a seguirlo en Apple Podcast. Los que no, lo pueden seguir en Spotify. Veré si les dejo el link de mi podcast en Spotify. Y pues, cuando esté en Apple Podcast también lo voy a dejar en la descripción de mi canal para que lo escuchen. Pero
También si lo quieren buscar en Spotify, mi podcast, buscanlo como Radio Vida Eterna Oficial Podcast. Así lo encuentran. Lo pueden ir a seguir ahí. Así que... Cuatro 2%. 4,2%. Descargar modelo de idioma. Así que pues, hoy lo quería comentar. Pues ahí estamos. Solo que ahora tengo que descargar los episodios desde la computadora, después pasarlos al teléfono porque las aplicaciones que están para el teléfono, para poderlas convertir a audio hay que comprar la versión Pro y bueno, está un poquito complicado, así que por eso ahora me tocará hacer desde la computadora, después pasarlos al teléfono. Así que, 5,2%. 5,2%. Descargar modelo de idioma. esta aplicación, al parecer acaba de salir, la descubrí en el canal de Tifla Acosta y bueno, la instalé enseguida y la estuve probando y me pareció una muy buena aplicación. Bueno, la estuve explorando más bien porque todavía no he transcrito ningún video ni nada, pero bueno, la estoy explorando y me pareció una buena aplicación. Seis 0%. Descargar modelo de idioma. Descargar modelo de idioma. Okay. Claro. Batería baja, 20%. Descargar modelo de idioma. 6,4%. Descargar modelo de idioma.
70%. 70%. Descargar modelo de idioma. Ok, ya van 70%. Hay que esperar. A que se siga descargando. Porque como les dije, no lo voy a probar, así que por eso está descargando al final los datos del idioma y eso. Descargar modelo de idioma. Está descargando el modelo de idioma. $75%. 75%. Descargar modelo de idioma. Que ya van 75%. $78%. Descargar modelo de idioma. $82%. Ya lleva 82%. $82%. Descargar modelo de idioma. 90%. 90%. Descargar modelo de idioma. Ya casi termina de descargarse. Ya está en 90% igual. $93%. 93%. Ya está en 3%. Descargar modelo de idioma. Ya falta poco para que termine. $97%. Modelo de idioma. Descargar modelo de idioma. $99%. 99%. Descargar modelo de idioma. Casi. Transcribiendo 0%. 0.0%.
Cancelar. Botón. Transcribir. Cancelar. Botón. 1 punto. Transcribiendo. Transcribiendo 3%. Está transcribiendo el video. Transcribiendo 4%. Transcribiendo 6%. Transcribiendo 7%. Transcribiendo 9%. Transcribiendo 10%. Transcribiendo 12%. Transcribiendo 13%. Que Mauricio van a disculparse. Transcribiendo 5%. Sí, está largo, pero bueno. Transcribiendo 6%. Transcribiendo 8%. Transcribiendo 9%. Transcribiendo 0%. Transcribiendo 1%. Transcribiendo 3%. Transcribiendo 5%. Transcribiendo 6%. Transcribiendo 8%. Transcribiendo 8%. Transcribiendo 0%. Transcribiendo 2%. Transcribiendo 3%. Transcribiendo 5%. Transcribiendo 6%. Transcribiendo 7%. Transcribiendo 9%. Transcribiendo 0%. Transcribiendo 1%. Me habla para que esté esperando que se Transcribiendo 3%. termine de transcribir. Transcribiendo 5%. Transcribiendo 6%. Transcribiendo 8%. Transcribiendo 9%. Transcribiendo 0%. Transcribiendo 2%. Transcribiendo 3%. Transcribiendo 5%. Transcribiendo 6%. Transcribiendo 7%. Transcribiendo 9%. Transcribiendo 1%. Transcribiendo 2%. Transcribiendo 4%. Transcribiendo 5%. Transcribiendo 6%. Transcribiendo 8%. Transcribiendo 9%. Transcribiendo 1%. Transcribiendo 2%. Transcribiendo 3%. Transcribiendo 5%. Transcribiendo 6%. Transcribiendo 8%. Transcribiendo 9%. Transcribiendo 1%. Transcribiendo 2%. Transcribiendo 4%. Transcribiendo 6%. Transcribiendo 7%. Transcribiendo 8%. Transcribiendo 90%.
Transcribiendo 92%. Ya, termina. Ya tenemos un minuto. Transcribiendo 93%. Transcribiendo 95%. Transcribiendo 96%. Transcribiendo 98%. Transcribiendo 99%. Transcribiendo 99%. Transcripción finalizada. Hola a todos, Tech 4 TVI, en calidad diagonal velocidad. Mejor, media, botón. Ahora escuchen la transcripción. Hola, borrar, botón. Hola a todos, Tech 4 TVI, en este vídeo vamos a ver algunas de las características de la Blincell Classic 2, un celular móvil accesible. La Blincell Classic 2 fue un celular que fue realizado en Prague, en la República Checa, y es diseñado para la visualización imparable. Entonces tiene un keyboard táctil, un sonido más alto, y también tiene un montón de aplicaciones diferentes en él, que os mostraré. Pero primero, vamos a ver algunos de los botones en el celular. Entonces, tienes un lápiz, por supuesto, en el topo. Entonces, empezando en el lado frontal del celular, el botón de la izquierda es el número 1 de la acción. Así que este botón te llevará al menú de la estatus. El siguiente botón en la derecha, o en el medio, es tu botón de la derecha. Así que esto te trae a la anterior, a la anterior. El siguiente botón en la derecha es el número 2 de la acción. Así que este botón repite la última alterancia, así que si el celular dice cal repetirá esa palabra. Si te mantienes este botón, por lo tanto, se pronunciará la palabra. Así que dirá CALL. En el siguiente row, en el lado izquierdo, de nuevo, este botón circular es tu botón de la derecha. Así que esto es como te respondes al celular, esto es como te confirmas, esto es OK. El siguiente botón es el botón de la derecha o el siguiente botón. Y el siguiente botón a la derecha de eso es tu botón de cancelación o de descalzamiento, si quieres descalzar un teléfono. Luego tienes tu pad de clave estándar 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 0 signo de número asterisco o signo de número. Así que en el lado izquierdo de la teléfono, el lado izquierdo, tienes un rojo volumenado, así que arriba y abajo. En el lado izquierdo tienes un botón de aplicaciones favoritas. Así que cuando presionas este botón, invocará un menú que te permitirá añadir y despedir aplicaciones favoritas. También, este botón invoca control de voz. Así que control de voz es, si piensas en dictación, eso es lo que es. Te permitirá enviar mensajes, llamar un número, llamar un contacto, cosas como eso. Así que en el lado izquierdo de la teléfono, vamos a transitar al lado de atrás. Tienes un botón de SOS de emergencia. Este es un botón circular reces. Abajo de eso es una cámara, junto con una flash. Y luego cuando tomas el cubierto de atrás, que no lo haré ahora, tienes una batería y luego tienes slots de SIM de dual, junto con un slot SD de memoria. Así que voy a fliparlo de nuevo. Y para notar que este botón se rechaza a través de USB-C y el puerto USB-C está en el fondo del botón. Así que para cerrar el Classic 2, usas la llave de la estrella. Te vas a poner la llave de la estrella. Ahora cuando abres el teléfono, el llamado debería ser el primer objeto. Así que el botón de llamas en este teléfono te permite dialar un número o dialar un contacto. El siguiente objeto es mensajes. Así que esto te permite enviar mensajes a un número o contacto o a una group. El siguiente objeto es contactos. Así que esto te permite manejar contactos. Por favor note que cuando entres en contactos, su nombre es tu nombre final. Este es el término que usan para el nombre final. Así que Blincell tiene una pletora de aplicaciones que son útiles para la blinda y también para otros individuos con disabilidades. Así que hay diferentes posiciones. Así que vamos a ir a las posiciones con OK. Así que puedes cambiar los perfiles de sonido. Así que haremos un OK en este. Entonces, hay los perfiles. Puedes cambiar el volumen de sonido. Melodies. Así que el único set que me gustaría ir a ver es automático sonido. Así que esto es, puntos suspensivos, esto puede ser una fuente de uso si no puedes encontrar el botón de la voz por cualquier razón. Así que a lo general para encender la voz, tendrías que hacer OK y luego encender la voz. Pero el automático sonido, una vez encendido, te permitirá, puntos suspensivos, como se levanta el teléfono de tu ojo, se va a encender la voz automáticamente. Así que haremos OK. Automático sonido seleccionado. Así que ahora mismo tengo el off, pero si pongo el down arrow, puntos suspensivos, puedo encenderlo, pero no quiero encenderlo. Así que para volver al menú de casa, vamos a presionar el botón de decline o el botón de cancel. Ahora estoy de vuelta en la pantalla de casa. El Blincell Classic 2 también tiene un manual, así que si no sabes cómo usar algo en la pantalla, puedes ir a este manual y aprender cómo usarlo. Vamos a ir a este manual rápido, con OK. Entonces, hay diferentes categorías aquí, así que vamos a Blincell Functions. Si quería aprender más sobre la función de llamar, puedo hacer OK. Así que, como vas a este menú, te mostrará cómo hacer un llamado, cómo responder un llamado, cómo acercarse a alguien, cosas así. Así que vamos de aquí. El siguiente es tirar el teléfono. Así que esto te permitirá que te tira el teléfono por cualquier razón. Por ejemplo, si el teléfono se desfría o si las correos no se enviarán por cualquier razón, puedes tirarlo. El call es otro ítem. Así que quiero mostrarles el poder de estos botones de acción. Así que el botón de acción de la izquierda, como dije antes, accede al menú de estatus. Así que vamos a ir a ese botón ahora. Así que me dice que no tengo notificaciones. Me dice la actualización de la hora. Bluetooth Connectivity. Me dice que no tengo notificaciones porque no tengo una carta de SIM en este teléfono. Y por supuesto el battery state. Así que vamos de aquí. Ahora si presiono el botón de acción de la izquierda, el que va a la derecha, repetirá la última alterance. Ahora también puedo invocar control de voz usando el botón de acción número 3 que está en el lado de la teléfono. Así que vamos a poner el botón. Hola a todos, Tech 4 TVI, en este vídeo. Selector de apps. Dictado. Recomendación. Botón. Inicio. Dictado. Selector de apps. Dictado. YouTube. Notas de voz. Activa. Notas de voz. Activa. Pausa. Botón. Como ven, así es como transcribo la aplicación los videos de YouTube. Hasta un siguiente contenido. Listo. Botón.